idolot niya toan sa itong mga personal na pamibi asin kahagadan, asin ang mga minasunod. Pasasalamat sa mga grasyang naresibi, dolot ni Nene del Rosario. Pasasalamat asin petisyon para kina Robert Jr. and Lorraine Evanine Eifert, kina Lorraine Evan Rubio and family, asin kina Lorraine Evana Clarete, dolot ni Nila Rubio. Pasasalamat asin paghagad nin karahayan nin lawas ni Ernie Bong Rubio, dolot ni Mila Rubio. Pasasalamat asin marahay na relasyon sa pamilya, dolot ni na Mr. and Mrs. Anton Pareño. Pasasalamat dolot ni Augusto Bunao, asin sa mga biyayang naresibi, dolot ni Feb Bagadyong. Para sa karahayan ng lawas ni Narandi asin Salve, dolot ni Nene del Rosario, asin sa Diyos non natabang sa pagsasadiri. Karahayan ng lawas ni Naleti Robredo asin family, dolot kan Robredo family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, ni na Romeo, Antonio, Marcelo, asin sa mga kalag sa purgatorio, dolot ni Dote Monte, ni na Cornelio, Antonio, dolot ni Nene del Rosario, ni na Milagros, dolot ni Mila Rubio, ni na Paz, Melquides, Rosalio, Basilio, asin sa mga kalag sa purgatorio, dolot ni Norma San Buenaventura, sa kalag ni na Epifania, dolot ni Canrobredo family, sa mga kalag ni na Gloria, Amado, Lucena, Fermin, Daniel, Avelino, Santos, Juliet, Renato, asin sa mga kalag sa purgatorio, dolot ni Pau, sa mga kalag ni na Santiago, Alfredo, Alfonso, Edita and Arnaldo, dolot ni Malu. Pasasalamat sa mga biyayang naresibi, asin sa marahay na salud, ni na Baby Justin and Eloise, dolot ni Marian. Special na intensyon, dolot ni Mel Ezekiel and Mel Gabriel, asin sa kalag ni na Norma, Elpidio, J. Ralph, Christian Stephen, dolot kan Matias family. Ngunyan iyo ang ika-17 Domingo nin taon. Ang tema, ang tunay na pagpamibi. Ang sinserong pagpapamibi, igwa kan tunay na espiritu nin pagpapasalamat, pagtubod, pagsarig sa pagkamuot nin Diyos, asin paghingowa na makamtan ang kabanalan. Hagado niyato sa satong pagpapamibi, bako lang ang kinakaipuhan niyatong material na bagay, kundi man ang para sa kaligtasan kan sa tuyang kalag. Urog niyatong ipamibi sa laog kan selebrasyon nin Eucharistia, ang grasya nin kabanalan. Ang sa tuyang selebrasyon, pamamayuhan po ni Reverendo Padre Jerome Pelahio, ang sekretaryo kan Arzobispo, as in Director kan Archdiocese of Cáceres, Office for Mission and Evangelization. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon.
Diyos may marahay na aldaw sa indo kabos, mga tugang. Diyos, marahay naldo man po, Padre. Sa ngaran ka na ma, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asiin sa imong espiritu. Mga tugang ako antang sa to mga kasalan, tangani magkanigo kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadyaw kay Santa Maria Dani na Birhen, sa kabos na Angeles, sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa to Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katuninongan, sa mga taong marahayan buo. Inoomaw mika, rinurupya mika, sinasamba mika, pinapamuraway pasalamatan ka, ulikan, tagkulang mo, kamurawayan, kagurang nanariyon, sa delangin nun, Diyos Ama, makakamhan, kagurang nanaking bugtong na sa Kristo, kagurang nanariyon, Cordero kan Diyos, Ika naman, Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, iraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, inuan sa mong pakimahera. Na natutukaw sa to ka naman, kahirapi kami. Kay kasanaan banal, kasanaan kagurangan, kasanaan oro, kahalangkaw. Yesu Kristo kay ba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos, para surog nin mga nagsasarig sa imo, kunda ika nin marahay dainin banal, warasan sa mo an sa imong pagkahera, tukdoe asin pasanuda kami, tanganing ini mga bagay na kinabanon, sa muyang magamit, sa pagkamit kan mga bagay na langit non. Huli kay Jesu Kristong kagurang na niya mo, sa imong aki,
naubuhay, asin nagahade, kay bamo asin in Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan, nin mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, iyo an manunungod kan determinasyon ni Abraham sa pagpamibi. Igwa siya ni dakulang pagtubod na sisimbagon siya kan Dios. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Ang kagurangnan nagsabi, ang sumbong laban sa Sodoma, asin Gomora, makusog asin ang sa indang kasalan, makuri. Mahilig ako, hihilingon ko kung totoo ang mga giboninda, susog sa sumbong. Asin kundai, maiisihan ko. Ang mga lalaki, nagharali asin nagpasiring sa Sodoma. Mantang ang kagurangnan, padagos sa kaibahan ni Abraham. Dangan, si Abraham nagrani asin nagsabi sa Diyos, tutunawon mo ang banal kaiba kan kasalan. Kung may 50 banal sa banwa, tutunawon mo sinda. Dai mo daw papatawadon huli sa 50 banal na yaon duman. Iparayo man lugod na an mayong sala, magadan kaiba kan may sala. Na an banal, idamay sa maraot. Bako daw nakatanosan ang gigibuhon kan hukom nin bilog sa kinaban. Ang kagurangnan nagsimbag. Kung sa Sodoma may makuha akong 50 banal na lalaki, sa kung papatawadon ang banwa, huli sa inda. Si Abraham nagsabi, ako nangangahas na makiolay sa sakong kagurangnan. Ako an alpog asin abo. Kung kulang na 5 sa 50 banal, ano tutunawon mo ang banwa huli sa 5? Ang kagurangnan nagsimbag. Dai ko tutunawon, kung ako makakuang 40, may 5 banal duman. Si Abraham nagsabi, kung 40 sanaan makua, sinimbag. Huli sa 40, dai ko tutunawon. Si Abraham nagpadagos sa pagtaram. Kagurangnan, dai ka maanggot ta ako nagtataram. Kung may 30, sinimbag. Huli sa 30, dai ko tutunawon. Si Abraham nagsabi, ako mataram giraray. Kung igwasan ng 20, sinimbag. Huli sa 20, dai ko tutunawon. Dangan, si Abraham nagsabi, dai ka maanggot kagurangnan, kung ako magtaram giraray. Tibaad igwasan ng 10, sinimbag. Huli sa 10, dai ko tutunawon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Salamat sa imo, kagurangnan, sa bilog nin puso. Nadangog mo ang mga tataramon nin samong nguso. Sa atubang kan mga anghel, maumaw kami sa imo. Masamba kami sa atubang kan banal mong templo. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Ang kagurangnan mabuot sa mga dukha. Midbid niya ang tunay na nangangaipo. Sa samong paglakaw sa taho ning kahorasaan, pasariga kami sa imo, tanganing sa muyang daugon ang kasalan. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Salamat huli kan sa imong maimbod na pagkamuot, nalabi pa sa gabos na aram midapit sa imo. Kan aldaw na kami nag-apod, sinimbag mo,
Ang samuyang kalag pinakusog mo. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Inuunat mo ang samong kamot. Ilinigtas mo kami. Ang gabos gigibuhon mo para sa mo. Kagurangnan, daing sagkod ang sa imong pagkamuot. Hari kami pagpabayae. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, tinabangan mo ako. Ipinahayag ni San Pablo ang katotoohan na sa paagi kan mga gawe nin kaligtasan ni Kristo, napasatuya man ang bagong buhay. Hinanyogon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kaiba ni Kristo, kamo ilinubong kan kamo binunyagan. Asin huli sa bunyag, binangon kamo kaiba niya sa bagsik kan sa indong pagtubod sa kapangyarihan ng Diyos na nagpabangon sa saiya sa mga gadan. Kamo mga gadan, huli ta kamo mga parakasala. Asin dai pa kamo mga parakasala, kamo pinagserkonsidar. Binuhay kamuliwat ng Diyos kaiba ni Kristo. Pinatawad niya ang gabos niya tong mga kasaalan. Hinalian niya ninhalaga ang tugon. Pinara ang utang na dapat niya tong bayaran. Hinali, dangan ipinako sa krus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An Ebanghelyo, iyo an manunungod kan pagpapamibi. Magtubod kita gabos, na an sa tungudok sa buot na pamibion, sisimbagon kan Ama, urog na kunan sa tuyang ipinapamibi, iyo ang pagkamit kan kahadean ng Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, si Jesus nagpapamibi. Pakatabos, saro sa mga disipulos naghagad. Kagurangnan, tukdoan mo kaming mamibi. Arog ki Juan na nagtukdo sa iyang mga disipulos. Si Jesus nagsabi sa inda, kun kamo mamibi, ini ang sabihon nindo. Ama, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo. Itao mo samuya ang samong kakanon sa oro aldaw, patawada ang samong mga kasalan, siring kan pagpatawad niya mo sa mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pabayai na madaog nin sugot. Asin nagsabi pa, halimbawa sa Rosendo, igwanin katuod na nag-abot matangang banggi, asin nagsabi, katuod, pautanga ako nin tulong tinapay, ansa kong katuod nag-abot, asin dai akong ipapakakan, asin hali sa laog masimbag, dai mo ako pagribukan, an pintuan sarado na, an mga aki asin ako nasa higdaan na,
dai ako makakabangon sa pagtao kaiyan sa imo. Sinasabi ko sa indo, dawa dai na mabangon huli na lamang sa indang pagiging magkatuod, alagad na tao na sana kan kasindakol sa inahagad, huli sa padagos na pagpirit. Sinasabi ko sa indo, maghagad asin kamo tatawan, maghanap asin sa indong makukua, magtuktok asin kamo bubuksan, ulit an minahagad, minaako, an minahanap, minakua, asin an minatuktok, binubuksan. Si isay sa indo an ama, na kun an aki maghagad nin sira, an itatao bakong sira, kundi halas, asin kun kamo maghagad nin sugok, an itatao uyang. Kun kamo ng mga maraot, nagtataong mga marahay na bagay sa indong mga aki, urog na an sa indong ama sa langit, matao kan Espiritu Santo sa mga naghagad kaiyan. An marahay na bareta nin sa tuong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Matukaw po. May nadangog ako nag-iiristoryahan mga mag-agom. Sabi kadtong sarong lalaki, ang mag-agom ngayon sa inot na taon, ang lalaki nagtataram, ang babae nagdadangog. Sa ikaduwang taon, kang pag-inaguman, ang babae nagtataram, ang lalaki nagdadangog. Pero nga pag ikatulong taon, si lalaki nagtataram, si babae nagtataram, si mga kataraid na ang nagdadangog. Dahil ko aram sa kung totoo yan, mga mag-aragom na yaong digdi. Parehas nagtatararam, kuminsan mayo na nagdadangog. Ano po? Kuminsan, mayo na nagdadangog, iiriwal na. Pakursogan na nin boses. Si mga katayid nagsasabi, ano na naman daw nga ito, nag-iiriwala naman katayid tang mag-agom na yun eh. Sa ano man na organisasyon, asosasyon, o ano man na mga relasyon, ang komunikasyon, napakahalaga. Sinasabing ang komunikasyon iyo ang buhay. Buhay kan asosasyon, organisasyon, o ano man na mga relasyon. Nadamo ko sa Ingles, communication is the oxygen of an organization. Ang oxygen, yaon sa duros. Ang oxygen iyo ang nagdadara nagtatabang sa mga cells kad sa tuyang hawak tanganing makakuang enerhiya sa pagkakan. Kaya importante ho na maray ang oxygen. Asin ini ang sinasabi ko sa bago, oxygen o communication is an oxygen of an organization. Dahil mabubuhay kung mayong marahay na pag-urulay. Ngunya na Domingo, ang satuyang tema sa selebrasyon iyo ang pamibi. Ang pamibi, mamumuton na pakikipag-ulay sa mahal na Diyos. Kita bilang tao, magayon, magkaigwa kita nin marahay na komunikasyon sa naggibo sa satuya ang mahal na Diyos. Ang satuya mga binasa, manungod sa pamibi. Sa enot na babasahon nadangog ta si Moises, nagbabargain, nakikiulay sa mahal na Diyos. Ang pangadyi niya na iligtas ang lugar na kung sa inyaon ang iyang sadiring tao. Ining sa iyang sadiring tao, dati niyang kaiba,
alagad nagsuruhayan sinda, alagad yaon pamangirari ang pagmakulog niya sa sadiring tao niyang ini. Nakiulay siya sa mahal na Diyos. Dai mo man pasakitan, dai mo man kastiguhon ang mga tao na yaon dyan. Nakiulay siya. Naghagad tabang sa mahal na Diyos. Dai kastiguhon ang mga tao. Dai garadanon maski na sinda mga parakasala. Tawan ning oportunidad na magbago. Asin nadangog taman ang Salmo responsoryo, sinasabi, kagurangnan sa aldaw na ako, nagpatabang tinabangan mo ako. Sarong statement na nagsasabi na nagpapangadyi ang taong ini. Nagpapasalamat siya sa tamang kan mahal na Diyos. As sinadangog ta sa Ebanghelyo, ang madungod sa pakdukdo ni Jesus sa sayang mga disipulos na maghagad, magpangadyi sa satuyang kagurangnan. Mga tugang, paano ta kaipuhan ang pagpangadyi? Sabi ni San Agustin, ang pagpangadyi iyong enkwentro kan pagkapaha kan mahal na Diyos saka kan pagkapaha kan tao. Kung ikatunay na namumuot, ang sarong taong sa imong namumuotan, gusto mo pirming makaulay. Gusto mo pirming makatext. Asin, kung minsan naanggot ka, ano taday tigsisin? Day tigtitext, day ka man tigsisimbag, ano? Naanggot ka mo, kung minsan, sin lang, mayo man simbag. Mayong simbag, ano? Dakulon ka ng sinabi, kung minsan, mayo man lamang ikang makuang simbag. Pero, kung padangat ka, aram mo, igwa pirming panahon para sa imo, maski guraan na yan ka busy. Tatawan ka, napapaha ka sa iya, sa iyang pagkamot, sa iyang pagmangno, gusto mo man mabalusan ang pagmangno mong iyan nin pagmangno. Napuputol ang relasyon. Nagbi-break kung day ka na tigsisimbag. Kung tigsisin ka na lang, baka mayo ng amor para sa imo. Baka day ka niya na gusto. Dahil na nagtatao ning panahon para sa imo. Mga tugang, arog man daw kayan ang relasyon ta sa mahal na Diyos? Arog man daw kayan ang paghiling ta sa mahal na Diyos sa tuya? Nang pagmati tak minsan, sin lang kita. Nag-ghost lang kita. Inisnab kita. Binayaan kita. Pero, di kita tigug-ghosting. Di lang kita tigsisin kang kagurangnan. Napapaha man siya sa satuyang pagkamuot, sa satuyang atensyon. Maski na mga ni minsan, daita yan, sa paghuna ta daita namamate. Mga tugang, ang Santa Misa, pinakahalangkaw na pagpamibi niya to. Sa pagpuon pa lang, binasa na kang commentator ang satuyang makahagadan. Sinarabi, para sa kalag, pagpapasalamat, pamisa, para sa mga intensyon ni, sa pagpuon pa lang, sinabi ta, ano ang satuyang mga gusto? Asin, sa opening prayer, ang opening prayer, inaapod po yan na collect o kolekta. Bako pa yan si kolektang naghahagad na ning limos. Ano po? Ang buot sabihin kang kolekta. Si satuyang mga kahagadan, idinulot ta sa mahal na Diyos, tiniripon, asin idinudulot sa mahal na Diyos. Kaya ang apod
sa opening prayer sa misa kolekta. Kaya napakagayon kang misa, ninhulita ang pangadji ko. Nagiging pangadji mo. Ang pangadji mo, nagiging pangadji ko. Asin pigpapangadji tayan gabos. Pinapangadji kan bilog na panwaan. An pangadji kan lambang saro. Idinudulot ta sa altar kan mahal na Diyos. Saan nagsisimbag ang mahal na Diyos? Nagsisimbag ang mahal na Diyos sa paagi kan mga tataramon na binabasa kan mga lektor. Ang mahal na Diyos nagtataram sa paagi kan mga propeta. Ang mahal na Diyos nagtataram sa paagi kan mga apostoles. Ang mahal na Diyos sa Ebanghelyo nagtataram sa paagi ni Kristo. Nagtataram, nagsisimbag ang mahal na Diyos. Nagpangadji kita, nagpahayag kita kan sa tuyang gusto, ang mahal na Diyos nagpapahayag man kan sa iyang gusto. Kaya pag nagdadango kita kan tataramon kan mahal na Diyos sa misa, iyan lugudan sa tuyang iisipon. Nagsisimbag ang mahal na Diyos. Sinasabi niya, ano ang sa iyang kabutan. Asin pagkatapos, ano ang sa tuyang sinasabi? Nagsisimbag kita sa tataramon kan mahal na Diyos. Pagkatapos kang sa kuyang humiliya, sa humiliya, nagtataram pa man ang Diyos sa paagi kan padi. Kaya madangog nindo ang tataramon. Maski boses ko ini, tataramon kan mahal na Diyos. An sa indong makwa. An sa iyang kabutan. Asin pagkatapos kang humiliya, ano ang sa tuyang sinasabi? Minatubod ako. Nagtaram kita kan sa tuyang mga kahagadan. Nagsimbag ang mahal na Diyos. Nagtaram. Ang sa tuyang sasabihon, minatubod ako. I believe in God. Nagtutubod ako sa imong mga tataramon. Asin pagkatapos kang paghagad ta, pagpahayag kang minatubod, mahagad giraray kita sa mahal na Diyos. Sa paagi kan pamibi nin banwaan. Sa paagi kan mi sa mahiling ta ang pagsimbagan ta. Ang pakikipag-ulay ta sa mahal na Diyos. Mga tugang, iyulugod dyan ang sa tuyang perming tatandaan pag nag-a-attender kita ng Santa Misa. Kung napapaha kita sa mahal na Diyos, dakol kitang sinasabi sa iya. Dakol man siyang buot isabi sa tuya ang sa iyang makabutan na dadadungog ta Domingo. Mga tugang, bakulang lugod sa Santa Misa, sa lambang pagpapangadya niyato, sinasabi sa Catechism of the Catholic Church, may manlain-lain na pangadyi. Kasud iyo ang sinabi kan sa tuyang arsobispo. Pag nagpapangadyi kita ng Santo Rosario, vocal prayer, dakol kitang tigtataram. Alagad, igwaman panahon na gusto tang solo, makitang sinasabi itong inaabot ng meditation. Nakatukaw lang kita, nagbasa kan tataramon kan mahal na Diyos, asin ini-imagine ta na parte kita kang eksena, meditation. Asin kung pagsasararoon mo ining vocal prayer, asin meditation, malaw kita sa inaapod na contemplation. Pinapabayaan ta na ang isip kan mahal na Diyos, bako na mabago ta, kundi na mabago ang iniisip niya to kan kabutan kan mahal na Diyos. Nakatukaw lang, inilalag ta ang satuyang bilog na isip, puso,
kalag, ang bilog na pagkatao sa mahal na Diyos. Asin minsan ang pangadji ta bako na lang, ano ang mga gusto ta? Kundi ano ang gusto kan mahal na Diyos para sa satuya. The will of God. Magayon na pangadji na haliputon lang, na pirmi kong natatandaan, your will, O Lord. Nothing more, nothing less, nothing else. Ang kabutan mo sana kagurangnan. Mayong gayong inaasahan, kundi ang kabutan kan mahal na Diyos, na mapano kita kan sa iyang Diyos nun nakarahayan, Diyos nun nabiyaya. Asin, sinabi ko kasubago, kung igwang vocal prayer, igwang meditation, igwang contemplation, igwaman nin action. Minasumada kan sa tuyang mga pangadji. Nan sa tuyang pangadji, maging marahay na gibo para sa ibang tao. Charity. Mga tugang, ang sa tuyang mga ginigibo na mga marahay na mga bagay, kasumpay lugod kang sa tuyang mga pangadjion. Asin, sa paggibo ta kayan, mahiling ang gibo kan mahal na Diyos. Ang Diyos noon naggibo. Matindog para sa pagpamibi kan minatubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kibirhen Maria, asin nani tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ansayang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba ka nama asin ka na aki, sabay na sinasambasin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Kita gabos, minamaawot nin Diyos na maging tunay na mga aki niya. Mamibi kita sa amang makakamhan, na ang Espiritu ni Kristo mabuhay sa sato, tanganing huli sa iya, kita magkanigong maging mga aki niya, ang satong simbag, kagurangnan, hinanyuga ang samuyang pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samuyang pamibi. Ang bilog na simbahan, ang Santo Papa Francisco, mga obispo asin kapadean, tanganing sindaman maging tunay na saksi ni Kristo sa sayandang pagbalangibog kan marahay na bareta, pamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samuyang pamibi. Ang mga namamayonin banwaan, tanganing sindaman, arog ni Solomon, hagadon ang kadunungan,
Tanganing an katanusan, asin katuninungan, magdanay sa saindang nasasakupan, pamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. An mga nagtitios, nasa bilangguan, mga nangangaipon ng tabang, nasa ospital, asin sa harong, na naghehelang, tanganing minsan sinda nagkukulang sa mga pangangaiponin sa indang buhay, asin kalag, mabuhay man lugod si Kristo sa sainda, an sa indang pagsaksi, magin maliwanag para sa mga dai nagtutubod, pamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. An mga uya sa misang ini, an mga may helang na nakikisumaro sa misa sa telebisyon, nagdadangog kan misa sa radyo, nanganing an sa indang pagtubod, magtalubo, asin an mga katukdoan ni Kristo, mamunga sa indang buhay, pamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan ako an sa muyang mga pamibi, bako sa na ining samuyang mga nasabi, kundi pati man anyaon sa samuyang puso, na sa imong aram na gayo, papagdanaya kami sa imong pagkamot asin katuninongan, huli Kristo, sa muyang kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po. Magpamibi ka mga tugang, tanganin sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ay ning atang na samong idinudulot sa imo, atang nagikan sa mga bagay na itinaw mo sa muya, sa bagsikan sa imong grasya, makatabang lugod ini para sa muyang kabanalan asin kaligtasan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas espiritu, ang mga puso, initaas mina sa magpasalamat kagurangnan, kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na kami dane asin minsan sa magpasalamat sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahana daing kasagkoran, nakakagamiaw kami na sa daing sokol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa may kagadanan, sa bagsikan sa imong pagkadiyos, at angani itinagama mo ang bulong, sa pagka magagadanon mi mansana, asin kun ano ang ikinapahamak kan mga nawara, iyuman ang ilinigtas mo sa inda, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Kaya ang hukbo nin mga angheles, nagsasamba kan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda,
ang sa mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurang na Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang dinadingding, sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ika ng gadan banal, burabo nin gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami. Pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpabaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan ka ini, taini ang sakuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maningkalis sa singiraray, pagpasalamat sa imo. Itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kon sa kuyang dugo. Kan bago asin danay na tipan na papaboloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pag-ibohon nindo, sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kagurangnan ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahaya, sagkod na ikamagdaton. Kaya kami na nagroromdom, kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwan, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin ay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamura sa imo siring man, huli, sa aki mong
Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian. Nangangas kitang magsabi. Sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdato ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiri sa langit, ansa mo kakaron sa araw-araw, itao mo sa muyang yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami paglarahas sa sagmo, kundi agawak kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami, nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Siring manang kamurawaya sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburnyog, sosog sa imong kabutan, ika na naubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Peace with you, peace with you. Okay pa.
Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan makasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, inako umining Diyos noon na sakramento na nagpapagirumdom kan pagkagadan, asin pagkabuhay liwat nin sa imong aki. Lugod mapasamuya ang biyaya nin kaligtasan, na anburabod iyo ikaman sana, na naubuhay asin nagahade sa kapanahonan nin mga panahon. Amen. Matukaw muna po para sa pasasalamat. Pasalamatan po niya tuan sa tong celebrante ngunyan, sa Reverendo Padre Jerome Pelagio. Thank you po, Father. Ang sa tuyang mass sponsor, Absalon Abio and Family, Asinan Choir, CRC Youth Choir. Ang diakono, ang mga nagbasa, asinan ministro laiko, asinan presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin sa saindang mga pag-iriba, asin sa gabos po na nakisumaro sa misang ini, salamat po. Pasalamatan po man po niyato ang manihamiento asin pag-iriba kan TBN Broadcasting Network asin Converge
Sa padagos na pag-aire kan misa nin banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa Converge Channel 9 asin sa PBN Broadcasting Network o KFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. I-like kasi ni-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Nakaw kamo tapos na ang Santa Misa. Salamat sa Diyos.